Happy Sabbath. Tuni-in ah hih bangin ah mate, Topa in ah biakbuk ah ei teng kaikhawm theihna, ama min phatkhawm thei ding le ama thu teng thumkhawm thei in ah hun manpha hong piak manin ah i biak Pasian min phat masa hang. Tuni hun pha hong pia mate, biak Pasian ahi zongin ah, kei hun hong seh hi. Siate zong upate tungah pen lungdam mahmah ing. Tuni zong, kei zong hih theih zah kiging in ah, hih bang hun ka ngah khak pen hampha kisa ing. In ah tu laitak ei teng hih munah mate, Topa in hun pha hong pia in ah, hoihtak kikhop theihna hun hong pia hi mah ta se leh, leitung hun mun tawntawng le hang pen bangci dih a, amau lungkham mang bangin ah mate, mi tampi tak na om uh hi. Leitung zong pen i theihsa mah bangin ah sia semsem, mun tuamtuam ah gal gimnam in ah ei sangin zong mate, haksa sa zaw om in gal lak sa lak vive om ahi cihna zong om a, tua banah leitung hunte hong sia in ah hih huih lak mahmah zong mate, nidang sangin ah sia semsem, suk semsem in om hi. In tu laitak tu sawngte zong pen hih China gam ah, amau China gam pen hih bangci dih a, seiyong ci ni maw, van tuamtuam kithohna gam hi in ah, seiyong tam mahmahna gam ahih ciangin amau gam ah pen huih pen nin mahmah. Khuapi 80% bangah pen mate, khuapi tam mahmah pen China gam pen maw, khuapi tam mahmah in ah 80% val bang pen ah pen huih ninna pen bangci dih a, suk ci ni maw, a ciangtan zah sangin sang zaw ci hi phial mawk hi. Tua hi in ah American te in ah amau a et tak ciangin ah ni khat a mi si bek pen mi 4000 bang si hi mawk a maw, mi 4000 si leh pen ni 10 a 40000 hi ding, mi zat ciangin teng li ai dia mate. In ah kha nih kha thum ah pen ei Zogam bang hi zen leh pen ei bek a kibei zo ding phial hi ve, ai ve maw, kha khat kha nih ah pen kibei mawk dei ve. Ci bangin leitung pen sia mahmah ta. Tua ciang amau pen mi 100 lakah 38 maw, a langsang ko tawmsang, 100 lakah 38 bangin pen huih nin dik kha den hi mawk ai ve. Tua hi in ah huih siangtho dik kha zong pen Pasian thupha hi zia maw. Tua bek tham lo hi, tu kal sung teng mah hi ci bek maw, Sydney gam, Sydney khuapi maw. Sydney cih pen Australia hi lo hiam mate. Australia khuapi, Australia khuapi Sydney a bang pen, a tung nidang a hong ngei khol lo ci ni maw, ei huihpi tung in ah inn le lo khawng tampi tak sia. Tua bek tham lo, Lai Siangtho i gen gialkia cih khawng pen mate, khuttum ciahciah gialkia hi mawk ai ve. In Lai Siangtho sunga zah, Mangmuhna sunga zah khawng ki-level baih in om sam keng maw. In ah hong kha peuhmah level nuntak in na muai khol lo thei ding hi. Ci bangin ah hun khawng zong sia mahmah ta, thu tuamtuam piang hi maw, kim le pam mah in lai hang. Tua hi, tuni thulu kong ta pen Jesu in hong kem hiam cih thulu kikum khawm ding in ah teelkhia ing. Entehna Lai Siangtho mun simna khat vei hong sim pha kik ning. Koi lai kimu thei hiam cih leh Peter masa lian 5 neu 7. Hih tengah pen amau gelh leh hih ZIV sungah kigelh pen, hih pen i simsa ci ni maw. I et theih ziau hi in ah ZIV sung panin ah khat vei sim kik ding hi. Amah in note hong lunghimawh ahih manin na lunghimawhnate khempeuh uh ama tungah suan un, ci hi in ah, lunghimawhna ahi zong bangci dia lungkhamna, patauhna pen mihing ngaipianna le i neih det phial ci dia maw, i phung khat det phial hi in ah, hih pen mawhna lut a pan a hong om hi mawk a ve maw. Mawhna lut a pan Adam zong pen singgah hong ne kha, ut lopipi a ne hi mawk a ve, amah pen thei pipi a ne hi ta hi ciang a, a ne khit phet kol bangci amah le amah a man tuak mah ve, a phil zawh tawh kibang a hi zen a maw, i ne khit phet. Tua dan mah i mawh khit phet zong bangci, e zong hi kisa lo, mawh kisa lo mate. In, i hang tawmvei khit khat tak ciangin ah bangci dan lungsim pua hiam cih leh, a mawhna hangin ah patau mahmah mate. Nidang a a neih ngei het loh patauhna, lauthawhna, mailam hun ding khawng kihta cih bang na mate, lungsim sungah nei. Tua bang teng lungmuanna khawng ei leh tua mau gial a kihna khawng zong pen kiam tua. Cih bang na in ah lungsim sungah himawhna in ah pen mate mihing lungsim ah patauhna cihte pen hong tung thei mahmah hi. Abraham zong pen bang ci, Pasian in ah kum 75 phak a samkhia ve maw? 75 samkhia ci leng, 75 phak in a bawl, zi a nei zawh bawl kikian thei pak lian keng in ah kum 30 bang nei khin ngial nei ve. A tapa Isaac zong pen kum 40 a zi neisak, tua zong pen a nusi pai ciang a a neisak pan hiam zong thei sam lo maw, a kei leh mu pak nai lo hiam zong hi thei ci ni. In kum 30 bang zi nei khin a tuan ni. Kum 30 bang kiteng khin ta nei lo ai ve. Pasian in 75 samkhia. 75 samkhia zong pen tua zawh kum 10 zong ta nei thei mahmah lo ciang a bang ci, lungkham lua, ama i lunghimawhna pen Pasian lam kamciam si a, ta lam pia het lo. Ka suan le khak nei kei mawk leng mate, kei neihsa lamsate ka min, nidang ciang ka min bei ding a cih khawng lunghimawhna tuamtuam a nei maw? Tua dan hi. Eimah bang a mailam hun ding bang a ci tam maw ci a mate, lunghimawh bangin ah Abraham zong na lunghimawh mahmah hi. Tua leh Pasian in a zan khat na hopihna a mang sungah ci ni maw? Piancil lian 15 neu 1 pan 3 a kimu thei in ah Pasian in ah, Abraham aw, patau kei in, lau kei in, keimah, mate, mihing dang muang ding le bawl, midang khat muang ding le bawl hi thei lo. Ahi hangin ah Pasian mahmah in kiciam, ama tungah kam gen ngiat. Keimah na lung ka hi hi, mate. In ah keimah in thuman kong pia ding hi ci in ah Pasian in ah kam na ciam. In ah amah zong Pasian in gente na mai ciangin ah amah pen midik a kitangsak. In amah zong a lungnuam. Yang ta nei pah, ta nei pah tuan lo hi maw, kum tampi tak mah ta nei lo, yang lungdamna ding ahi. A dang khat in le hang pen Israel-te Kanaan gam pan, Kanaan gam a zot lai ci ni maw. Egypt gam pan paikhia in ah, tawmvei sung hi khin ta ci ni, kha nih kha thum zong hi khin ta inteh, sawt nai khol lo. In Pasian i geelna pen hun sawt lo sungah Kanaan gam zuan ding ama i deihsakna hi maw. Ahi zongah bangci amau lamkal ah hong pai to, hong pai toto in ah Pasian i vangliatnate khawng, manna kikhia cih khawng ahi zong a tuamtuam vangliatna tampi tak mu, Pasian makaih. Ahi zong hih Kadesh gam, Kadesh mun hong tun tak ciangin a, tun Kanaan gam ding tung ta hi maw, tung ta hi tak ciangin amah gam khawng sim ciangin pen kisim ziauziau thei lo hi ve, mi na mai ciangin kiluah ziau thei lo. In songthau a sawl kul ta, en sim ding a, gam vel ding a, gam hoih takpi hiam? Mate, i a den hoih mah diam khawng ahi zong, ahih kei leh a mite pen bangci mi hiam, lauhuai hiam, kulh a nei hiam, bangci dan, bangci dan minamte hiam, koici leng zo diam cih khawng ahi zong mate, en ding a pen mi sawl ding a Pasian in gen. In ah amah pen Israel-te pen nam sawm le nam ngei tak ciangin ah nam khat pan in ah mi khat ta, aw, nam khat pan mi khat ta hi leh, nam sawm le nam nih pan hi leh mi 12, mi 12 a muanhuai mahmah, the best of the best hi zen ahi mate. A hoih penpente lak pan a hoih penpen 12 telkhia uh. Tua tengin a va en kawikawi ci ni maw, a vet kawikawi tak ciangin gam pen a lei tawh lam pan a leikung dong en hi zen ahi maw, nasia mahmah hi. Ni 40 bang en mawk ahi ve, ni 40 sung va en to in ah va vel dikdek. Tua ciangin Mosi vaikhak mah bangin tua gam ah a phiang singgah pawlkhat ci ni maw, singgah pawlkhat lenggah khawng pen mah hong ciahpih kik in ah, hong ciahpih kik tak ciangin mipite zong pen, hih songthaute thukan teng tung kik ta ci-in amau hong lawp thei mahmah. Bang thu i sa tam maw? I gam pen a hoih mah diam, i luah ding gam pen thupi mah diam ci-in amau zong na lawp mahmah, na dawntuah kei maw? Dawntuah tak ciangin amau zong gen in ah, mi lawp thei mahmah. Gen in ah gam pen tua dan tua dan hi, lei zong hoih thei mahmah. In singgahte bang pen hih dan hi, bawk khat pen mi nih in pua zo hi. Ei tun bawk khatte bawl meleng tong kikhai zo le maw? Yang tua pen mi nih in pua zo hi lo in ah, mi nih in ah zawng khop hi mawk ahi maw, pua khop. Tua na te kikhai mahmah de ve, tu lai-a te i zah tampi tak hi mawk le maw? I gam bawl hoih takpi mah ding hi. Bawngnawi le khuaizu luanna gam hi takpi hi, ci bang a amau gen ngeingai kei. A gen tua khit ciang mi lawp thei mahmah, a lai sai tua lai hi leh pen tu-in ah va pai pah ni, va do pah lei, mate, hih gam pen ut mahmah ta hang ci-in mi lawp thei mahmah. Tua kawmkal le a sawmte in ah a thugen hong zom to lai in ah, Laisai tua bang hi hangin ah a gam zong hoih mah hi. Hi hang a mite pen lauhuai thei mahmah, thahat thei mahmah hi. Ei zawh mawkmawk ding hi lo hi. Kanaan gam luah ding ci-a i genna bek zong pen bangci dia, thumawk napi khat hi mate. Upmawh huai lopi khat hi. I mawk pau tawh kibang hi mate. Ci-in ah Pasian i kamciamnate ahi zong, Pasian i gen thute pen amau na thupi sim lo. Na muang khial, na muang lah. Tua banah tua gamah mi a gol banah a golte sang gol zaw mai uh maw. Na banah le hang tua India pana Mangpa zong theih lian lo in ah Kalapau tawh pau in ah mate, tam pen sak kei. Bang a le Kali bai ah? Great Kali. Great Kali maw. Tua bang pen gol ngiah maw mahmah ve maw. I sagih gol pa hamtang nei ve. Kei sang gol sang deuh in nungsa mi. In tua bate pawl dan khong hi nei ve. Hon khat om tuak mawk ai ve. In a lauhuai na lampang pen a gengen tak ciangah mite pen lungkia in dah in kap. Pawlkhatte pen kunkun in, pawlkhatte pen phunphun. Tua ciangah bangci, Mosi le Aaron te khong mawhsak maw. Tua ciang Pasian mahmah zong mawhsak in ah heh kei uh. Tua ciangah Joshua le Caleb pen hi lo hi ci-in ah amau pen a hoih theithei le Pasian muanzia ding in ah khong gengen in ah thu tai kei a tangko ci mawk ai maw. Tai kei a tangko tak ciangah mi khempeuh in amau pen za zo, Pasian vangliatna pia in ah. Tua le a dangte pen amau tua gam pen luah tak lo ding hi mate, luah zo lo ding hi hang ci-a gen pen amau i gensa hi ta ciangah amau i gen pen bangci, amau zong kimansak nuam veve ciangah tua amau langa pangte gel Joshua le Caleb pen hua maw in suang tawh den sawm. Suang tawh den sawm tak ciangah bangci, Pasian zong vangliatna tawh a biakbuk lam pana vangtangsak in ah amau zong bangmah ci ngam lo. In a sawt lo in ah tua a um lote ahih leh pen amau um lohna thaman sang in ah mate, kum 40 bang pen gamta lakah vial va, Kanaan gam zong tung kha lo maw. Egypt pana paikhia mi kum 20 a val ah Kanaan gam tung kha pen Joshua le Caleb bek hi ci mawk ai maw, bangzah ta khasiat huai hiam. Tua in ah ei zong khatvei ciangin ah mailam hun ding Pasian i kamciamte muang la mate, ei pilna tawh ahih kei leh ei theihna ciang khat tawh ngaihsunte ta in ah i lungkia mate, khatvei ciang i lungkham ci om thei hi. Hi hangin ah tua hun ciangin ah Joshua le Caleb bangin ah Pasian i muan ding pen thupi mahmah hi. Tua hi in Lai Siangtho sungah in le hang zong pen Pasian in ah tampi tak mate, kamciam ahi zongin ah lau loh nading, lunghimawh loh nading tampi tak hong na gelhsak hi. In ama i kamsang ci lian maw, ama i nasem David te zong Late 23 neu 4 ah bang hi leh bangci, sihna lingguam ka nawk hangin ka lau kei ding hi, mawk ai maw. Sihna lingguam nawk cih ciangin ah patau huai mahmah ding hi. Bangci dia, a si ding zah dong phial a natna i neih ciang ahi zong, ahih kei leh gal laksa lakah i om ciang ahi zong mate, Pasian in hong ompih ahih nak leh pen i adingin a lungmuanhuai hi ci-in ah. Tua hi teh Paunak a lian 1 neu 3 khawng hi leh pen ama thu mangte pen lau het lo, launa linna mu in ah mate Pasian in kem ding hi cih khawng tua mah kimu toto thei hi. Tuate hi bangci a, Haggai te hun lai ci ni maw, Haggai te hun lai pen Israel te Babylon panin ah Cyrus Babylon a saltan, tua ciang Cyrus i phuanuai panin ah biakbuk lam nading pen bangci a phuan ngah maw. Tua lai ciangin ah pawlkhatte pen amau i inn le lo zong a ding haksa sa i ciangin biakinn lam pen phawk kha lo cih khawng zong a tam. Tua kawmkal le Haggai tungtawn panin ah Pasian in ah kamciam ci diam maw, amau i lungkham loh nading le lunghimawh loh nading in pia in ah Haggai lian 2 neu 5 khawng le hang pen kong ompih ding hi mate, ka kha tawh kong ompih ding hi, na nasep uh zom un, biakinnte puah masa un la, tua khit ciangin no i vaite hi pan un cih khawng ahi zong maw. Tua mah kimu toto thei hi. Tua bek tham lo in ah launa, ahih kei leh lunghimawhna kawmkal ah Jesu in kem mah hiam ci-in ah dotna tampi tak om thei ci ni maw. In i kipa mat galte khawng zong om tak ciangin ahi zong launa tuamtuam, palik khawng ahi zong, mi gilo zong kilau thei. Tua hun tak ciangin ah Pasian in a pen eite hong ompih mah hi ci-in ah ama i kammalte tungtawn pan a tha i lak zel ding thupi hi. In Khatvei pastor khat, pastor khat om in ah, tanu hoih mahmah khat nei hi ci maw. In amau hun lai pen nidang lai Mangkangte hun ah pen, nungakte na ning bawk a ten tak ciang a, tulai dante tawh kilehbulh mahmah se ve. Tulaite pen bel na theih sau ci ni maw, tom mahmah in ah. Tua lai hun ah te pen sau mahmah hi ta leuleu. In sual khawng bang bat phial e maw. Sual khawng bat phial tak ciang a mawk liatliat. In tua dante khawng, mopawi ciang a, mopawi puan dan pian sawl e maw. In tua dante silh in. Tua le hih a tanu in ah, amau Mangkangte inn i cih pen, inn sung khat in ah le mei awi theih nading ci dia hih thuk khawng nei hamtang se ve mate. Tua pen ni khat pen hong lum heh a hi ci mawk ai ve. Hong lum heh a tak ciang a, a tanu zong lunghimawh pian ahih ciang a va en phei. En phei leh, mei pen na kuang lua pian maw, kuang lua pian amah zong phelh sawm in a hih sawm leh, amah pen a puan lah hip lak lua leh ciang a, mei in hong kang mawk, hong kat tak ciang a pa zong dah lua in ah, bang ci dia, deih tak a, a hih theih tawp a mate phelh sawm kei. Ahi hang mei pen na sia lua, a puan lah a kang baih na mai ciang maw. In ah, amah pen hong si mawk hi ci. Hong si tak ciang a pastor pa pen dah lua, nisim bang ci dia, kha kun kei in ah, khitui in ah tui tawng om kei hi. Yang hih bang hun tak ciang in ah man bang ci tha la hiam cih leh, Pasian tung mah a, mate, Pasian tung a in ah la bang phuak in ah, tuni a i thulu pen mate, ama la phuah in ah, Jesu nong kem hiam, ka dah laitakin ah, haksatna ka tuah laitakin ah, ka beidon laitakin ah, mate, ka dong tuah laitakin ah, Jesu nong theihpih mah hiam, hong kem mah hiam, ci-in ah la na phuak hi. Pasian i ompihna cih zong pen a tawntung a, tawntung a lamsiahna hi khol lo thei hi mate. Ahi zongin ah haksatna kawmkal ah hong ompih ding pen kisam mahmah. Tua lunghimawh lo a mate, launa lam pan hi lo zongin ah amah upna tak tawh i om thei ding pen thupi hi. Late lian 118, a neu 8 le 9 le hang zong pen, mite muan sangin Topa muan ding hoihzaw hi. Mi muang le hang pen i deih bang lo thei. Topa muang i muanna le pen aman na khempeuh hihsak ding. Cih pen i zazak hi na, na hang um thei lo hiam cih leh, up theih lohna hang pen, a hang pen khat om. Khat om hi tuan kei na mate, khat gen ni. Mate lian 18 neu 3 ah, note pen naupang bang na hi kei uh leh pen Pasian gam na luah kei ding uh hi ci maw. Naupang cih ciangin ah naupangte pen nu le pa pen muang a cih bang pen um ngam. En zong kuamah bang a Pasian i muan ngam, i up ngam leh ama gam pen i luah thei ding ahihna. Um ngam lo hi ciangin ah i lunghimawhna pen hong tam semsem. Ahi na, tua hangin ah lunghimawhna tampi tak hong pia hi. In, Pasian in ah eite pen hong it mahmah, hong kem hong khual mahmah ahih ciangin ah, lunghimawh ciangin ah mate, koici dan a om ding hiam, bangci dan a ngaihsun zaw ding hiam cih pen hong hilh hi. Khatvei college khat ah ci ni maw, college khat ah, professor ci-in ah sangsia khat om in ah, amah pen hih philosophy ci-in ah lungsim lam tawh kisai a hilh siapa khat hi maw. Tua pa hi in ah amah zong khan sungah, sangkhan sung lut masa in hong pai masa in, vanteng pawlkhat hong bawl in ah, bung khawng, tua ciang hai khawng tawi phei. Tua leh naupangte zong, sang naupangte zong kim ta. Hong kim tak ciang a, a siapa zong pen pau lo phun lo a, mate, tua bung khat tung liuleu in ah, a bung pen a kimu pai let thei maw, kimu pai let thei, plastic bung a gol sim piang kha hi in ah. Tua leh tua plastic bung sungah, a masa pen hih gauhtang mate, gauh i sate thei ding bang maw. Gauhtang hi ciacia khawng phate pen hong thun suk hi ci. Hong thun suk in ah hong dim. Tua leh sang naupangte kiangah, hih bung a dim na hia ci. Amau zong, dim mah ei sia ci na. Tua leh amau zong, aw ci. Tua kik tak ciang a, suangsi pawlkhat mate, hong thun suk leuleu, suangsi hong thun suk leuleu in ah, lok keuhkeuh. Suangsi zong hong tai in ah hong dim leuleu. A dim hia leh tun ci leuleu. Tua leh, dim mah ei sia ci leuleu. Tua leh siapa in zong sianel pawlkhat la leuleu. Sianel pawlkhat la sung leuleu. A ta dia leh sianel. Ta in te mate. Sianel pawlkhat hong sung leuleu in ah, bung hong sing tak ciang sianel hong dim to leuleu. Tua leh amah zong a ngeina mah bang a, a dim na hia leh ci leh amah zong, dim taktak mah ei sia ci. Tua leh siapa zong khawl tuan nai lo lai ve. A gei ah hai nih om in ah, niangtui hong phiau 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 maw. Niangtui phiau in ah hai nih hoih tak hong bawl sisin in ah, tua niangtuite hong sung suk leuleu maw. Hong suksia lo leng tua sung khit ciang siapa na hih bang gen hi ci. Hih bung i cih pen mate mihing i nuntakna hi maw. Tua hi na a sunga gautang i thunte pen mihing a dia kisam phadiak ahi Pasian upnate, a kei leh innkuanpih ahi zong mate, a cianga i nasepte khawng hi na ci maw. Tua suangsi cih pen a dang sum le pai, inn le lo ahi zong tuate hi na, senna cih ciang a dang a nengneng ci ni maw, a nengnengte hi ci. Tua khit tak ciang siapa bang ci hiam cih leh tua mah bangin ah mate, hih i nuntakna a thupi diakte koih le hang zong pen dim le la, a dangte i nei kei phial zong mate, i nuntakna pen a picing hi. Maw, suangsite, sehnelte, a dang nengnengte i nei kei phial zongin ah hih a kisam phadiak ahi Pasian upna mate, innkuanpih ahi zong, lawm le gual ahi zong, tua ciangin ah nasep silbawl ahi zong, tua i neih nak le pen a kicing hi maw. Ahi hangin ah zenzen in suang tua golf tangte koih masa lo in ah maw, sehnelte koih suk zenzen hi leng pen golf tangte ta thei lai dia, a vekin ah tina ta zah ta lai dia. Maw, muangpi a ta zo lai dia. Sehnel guang masa ding maw. Ina dena golf tang a dima i koihte guang kik gai le hang ta lai dia. Ta nawn lo dei maw. Tua mah bangin ah mate, nuntakna kisam masa lo pawlkhatte zong masa na hi tak ciangin ah mate, kisam mahmahte pen a ding ah hun pen kipia kha lo thei hi ci-in ah thu hilh hi maw. Tua le, sana pang numei khat zong, amah zong thu thei nuam pian ahi ciang, tua le sia hia, niangtui hai tegel le ci a maw. Tua le siapa zong niangtui hai tegel cih pen mate, nuntakna pen kibuai mahmah, nasep silbawl tawh hi zong, vai tuamtuam zong tam. Ahi na khat veivei lawm le gual tawh hi zong, nu le pa tawh hi zong tukhawm a mate, niangtui khawng dawn khawm a, ahi na, ahi kei leh holim khawm a om hun ding pen kisam mahmah hi ci-in thu hilh hi ci maw. Hih teng pan bang kisin thei hiam cih leh ei zong nuntakna a masate masa i koih thei ding thupi maw. Tua pen ya Jesu in ah kiciantak a hilh sese hi. Tua pen tawmcik khat hih thei zah in ah en suk pak le hang. Mate a lian 6, Mate a lian 6 a neu 25 panin ah kimu thei hi maw. Hih teng a bul hih teng a gelh se ven ah en suk ni le. Mate a lian 6 a neu 25. Hong hilh tektek ka hi, na nuntak nading, na nek na dawn ding ahi zongin, na pumpi uh ading na silh na ten ding uh bangmah lunghimawh kei un. An sangin nuntakna thupi zaw hi lo ahi hiam? Puansilh sangin pumpi thupi zaw hi lo ahi hiam? Ci maw. Ina thupi zaw pen i pumpi hi kikei maw. Bang puansilh ding cih sangin ah pumpi nei kei le hang pen i silh ding zong lungkham huai kul lo maw. Tua ciangin ah nuntakna nei kei hang pen bang na ding cih kisam lo, misite ding lan kisam nawn lo pi mate. Pawlkhat ten bawl misite ding ci-in ah an tuamtuam khawng pia ven a, yang het lo dei ve. In misite a ding an kisam lo hi. I nungta, nuntakna hong pia pen ei, kei piang nuam hi ngei ci-a kipiang hi lo ve maw. In Pasian hong piangsak, tua hong piangsak pan ah a kisam ding zong thei mah amah mate. Tua hih hong gen pa mahmah zong pen Topa Jesu ngiat, ei hih teng bawl ngiat hi na, tua pan ah nang nuntakna kong piak, na kisap an zong ken thei lua ing ci leh lungmuan ding hi lo hiam mate. Tua ciang 26na ah, huih laka vasa, huih laka leng vasate en dih un. Tuate in vawh la vawh lo, at la at lo, ansa la zong khol lo napi vantunga om na Pa un tuate vak hi. Vasate sangin note manpha zaw tham hi lo na hi uh hiam? Ina vasate pen ei sangin ah manpha lo tham hi. Vasate i cih leitunga i kimpa muhte pen ei a dia kibawl hi mate. Piancil sungah en le hang pen mihing i nopsak nading Pasian pen ei et vasa hong pen i kap ding khol lo sam ina maw. Ina hoih i sak nading a vasate tungtawna Pasian i hoihna, Pasian i thupina mate, Pasian i vangliatnate i muh theih nading a Pasian a bawlsak hi kik hi. Tua hi in Pasian zong pen bangci dia, a za a sensen a tawh kituak a pen ama i kinna pen hong semsem. Vasa bang pen ei sang thupi lo zaw cia Pasian in Ei hong kin zah a kin lo ci leng, ci dan hong kici thei ci ni maw. Ei pen hong it zaw thamtham. Tua pen ahihna bang hiam cih leh, vasa dia Topa Jesu hong si lopi maw. Tua teng pan kithei pah ziau hi maw. Mihing a ding si hi. Tua teng pan Jesu pen amah tawh kinai semsem ci dia, a thupi a, a sensen a nate na bawl in ah, singkung lopa cih khawng, tua ciang ganhing vasa cih khawng, tua ciang mihing cih dan na bawl to in ah, tua ama ding melsunte pen ama ding ah a kin, hong kin penpente hihna a kilang thei hi. A ciang 27 na en suk lehang, a lunghimawh manin a nuntakna hun nai khat bek a sotto thei note lakah kuam ahi hiam? En pen zing ciang bang na ding a keh, ka tate khong khang le bang a deih tam maw, mete, sang kua ka gahsak tam maw, cih khong pen kilungkham khol mahmah hi maw. A keh le tua natna nei lehang, pawlkhatte bang pen tawm khat awm na pian leh TV kai ka tam maw cih khang mete, natna khong la kholkhol thei maw. Ahi hang tua i lungkham zenzen hangin ah mete, ei pen bang na ding a lungkham ci ni. Ahi hang zing ciang hun pen ei a hi lopi mete, tuni pen bek ei a hi ve, zani zong a beisa ei a hi nawn lo. In zing ciang ah nai khat zong sotto thei lo leh zing ciang thai ciang pen lungkham ngaihsut tentan ding hi lo hi cihna maw. Ahi zongin a lam khat ah, lungkham lo ding cih ciang hun bang a om ding cihna hi tuan lo. Ahih kei leh na sem kei ding e, zing ciang zong hun bang pian kithei kei ci leng zong kithei sam lo maw. Pasian in pen na sep lo ding khong le mailam hun pen gel lo ding hong ci hi lo zaw in ah lungkham ngaihsut tentan lo ding ci hi zaw mete. Tua ciang 28na ah, bang hangin na silh na ten ding uh lunghimawh na hi uh hiam? Gamlaka unok kungte ngaihsun ni un, na sem loin khau lah a khek kei uh hi, ci maw. Silh le ten, tua dan mah tawh kibang hi na. Ahi hangin Solomon nangawn thupina na khempeuh tawh a kisep laitakin hih unok pak khat zah-in zong kizem zo kei hi, cih kong gen hi. Tua hi in, unok pakte khong i tak ciangin ah zong namtui mete, zong etlawm mahmah hi ve. Tua pen bang hang, Pasian in ah aman na bawl in ah, koi mun koi mun a po phial zong, gam palang maw, tui lak kawm maw, buan laka po phial zong namtui veve, etlawm veve mawk ahi ve. Tua mah bangin ah Pasian hong deihsak pen bang hiam cih leh, ei lungkham ding hi lo zaw in ah, ama i zia le tawh mete, ama i hehpihna hanga ei tung pana piangkhia ding, ama i hoihnate pen ei lungsim pana, nuntakna pana kilangsak dingin ah Topa in hong deih mahmah hi. 31na, tua ahih ciangin bang i ne tam, bang i dawn tam, bang i silh tam, ci-in lunghimawh kei un. Lawkite in hih nate khempeuh nakpi-in a zong uh hi. Hih nate na kisap lam uh vantung a om na Pa un thei hi. In Pasian in pen i kisap lam thei lua. In hih dan a mete Pasian thu sangin ah a dangte kin masa i om le pen lawkite mah tawh kibang hi hang. Mawk ahi maw. Lawkite tawh kibang ci le bang nuam sam lo ni ve maw. In biakna pawlkhatte ngaihsut ah pen bangci se hiam cih leh ka theihkhial kei leh, a neu lai-a pen khangno lai-a biakna zong ding, tua ciangin ah tawmkhat kum tampi a ciangin ah sum le pai zong ding, ahi na, teek kuan ciangin ah Pasian zong ding ci se kha lo hi maw. A yang hi pen teek dong nungta ding ci zong kigen khel thei tuan lo. Yang si pah ni cihna zong hi tuan kei. A yang Jesu i genna tawh kilehbulh mahmah se hi mate. Dena cih mah bangin ah bawm sungah tua gauhtangte thun masa lo in ah sehnate thun masak pen, thun masak lehang pen a hoih lo mah ding bangin ah mate, tun zong ei a ding kisam mahmah, i kha ding zong nuntak kisam phadiak ahi Pasian theihna, Pasian zonna, tua pen i zon masak ding kisam hi. A neu 33na, ahi hangin Pasian kumpi gam le ama thumanna zong masa un. Tua hileh hih nate khempeuh kong pia thuah ding hi, ci maw. Pasian in kumpi gam cih ciangin ah, amah pen leitung ah pai lai-in ah, hih thu a gen laitakin ah, a thugen ngaite'n bangci uh hiam cih leh, Topa Jesu lah bangci dia, na lamdang tampi tak bawl khin, misi zong tho khin sak ahih ciangin ah, hih pen Israel kumpipa hi ding hi ci, David i kumpi tokhom luah ding pa hi ci, mate, ci-in amau na ngak la mahmah. Roma te khut sung pan a hong khia ding pa hi se ci-in ah na ngaklah mahmah hi. In, amah pen leitung kumpi, i kumpipa ding hi. Roma te khawng that mangsak ding. Gilkial ciang moh khawng bawlsak ziazia ding. Mate. Moh lum nih pan a tampi tak suah thei mawk ahih ciang a ci. Mah tua nang khawng pen na lamen mahmah. Yang tua lai ciang a Jesu in bang gen hiam cih leh, ahi hangin Pasian kumpi gam le ama ii thumanna zong masa un, ci maw. Pasian ii kumpi gam i cih ciangin ah, Pasian i cih pen ki-itna hi-in ah, itna, Pasian kiang pan a pai itna nei ding ah, tua itna lakkhia ding. Tua pen Pasian kumpi gam hi. A dang midangte zong it ding, Pasian ii hoihnate mate, ei tung pan kilangkhiasak ding. Cih pen Pasian kumpi gam hi zaw in ah, ama ii itna, ama it banga midangte it siam ding. Ama ii thute mang in ah mate, tua bang om ding pen Pasian deihna hi masa zaw hi. A ciang 34na, tua ahih manin zing ciang a ding lunghimawh kei un. Zing ciang amah le amah kilunghimawh nadingin ni khat in ama buaina khop nei ciat hi, mate. Nisimin ah haksatna buaina pen kinei ciat hi. In, ei le ei a mate kilunghimawh tawmsak lo ding pen thupi hi. In, a lunghimawhte ii thu en pak le hang, a tamzaw ah bang mailam hun ding hang a lunghimawh ahi zong, ahih kei leh a beisa hang a kikhial thei lo thu hang a lunghimawh mi zong tampi tak na om a, amaute ii lunghimawhna pen bang en a lunghimawh hi phadiak hiam cih leh, a tamzaw ah mate, 50% bang pen a piang ngei vet lo ding thu hang a, bang a thu gelgel, thu gelgel pong in ah, tua ci kha leh, tua ci kha leng, tua pan tua ci kha leh, tua ci kha leh, mate, le vive tawh lungkhamna pen 50% bang hi ci maw, lungkhamte lungkhamna pen khat vei zong piang ngei lo ding, a suah pan a sih dong piang ngei lo ding thu tawh a lungkham pen 50% bang hi, lungkhamte, mate. Tua lungkhamte ii lungkhamna pen 50% bang pen tua tawh kisai hi zaw hi ci maw. Tua ciang 25% pen a beisa hun a thu khat piang in ah, yang i khial thei ding lah hi peuhmah nawn lo, mate. Ngaihsut bang ci a khensatna khat bawl khial kha. Tua hang a lunghimawh den in ah patau den. Tua pen 25% bang hi ci. Tua ciang 10% bang pen tua nu tua pa nang tua cih hong gensia kha ngel pen tua. Hih bang ai maw, ei kipumsuan e. Tua kipumsuanna pen 10% bang hi ci maw. Tua ciang dang 10% pen cidamna tawh kisai hi in ah, dena cih dan mah mate, kawm na pian in ah cancer kai tam, ahih kei leh TB kai tam cih khawng e. Tua kisai pen 10%. Tua dong pen natna taktak hi nai lo, ummawh natna mate. Tua ciang 5% pen bawl haksatna taktak maw, i tuah takpi ding pen 5% cih khawng bek om hi. Tua hi in ah lungkhamna pen ei mot laklak ding hi lo in ah mate, Pasian tungah lunghimawhna i zong tuate pen i ap ding kisam hi. Tua hi in koici bangin ah mate, Pasian in hong deihsak nuntakna i zong lungkhamna lunghimawhna tawh kipelh thei ding hiam cih leh, a khatna, Pasian pen hong it takpi hi. Kei hong it mahmah hi. Kei leitungah mate, kei bek om bangin ah hong kin a hong it hi, ci-in ah um in ah muang ding hi hang, khatna maw. Tua ciang a nihna pen ama ii tungah i lunghimawhna khempeuh nga ding. En puapua lo ding. Hong pai un la nga un ci pen maw, Mate 11 neu 28 ah, van gim pua gim mite kiang pai un, tawldamna kong pia ding hi. Ama tungah pai ding. Nia Peter masa lian 5 neu 7 ah, lungkhamnate kei kiang hong suan un, mate, ci-in ah hong vaikhak, tuate pen en puapua lo in suan ding hi hang. Siamah khat in ah, sangkhan sung khat ah hong pai in ah, manhai tawh mate, tui hong tawi kikkeu hi ci. Dim pha lo. Tua leh sang naupangte mah, siamah nu in ah, hih manhai pen tui dim maw dim lo cing dong ni hi ngial in ci, ci. Tua leh siamah nu zong pai phei, pai phei tak ciang ah, tua leh siamah nu in ah, hih pen mate, tui bangzah ta gih hiam thei un a ci. Pawlkhat in ah, aw, tua zah ci leh gram 80 hi in ci. Gram 100 hi in ci, ci dong. Dong ngai ngai maw, tua leh siamah nu zong a gihna pen mate, om thei mah ding hi. Yang nai khat tawi ding. Nai khat tawi leng pen tawng khat gik pian ta ding ci ni maw. Tawi, tawi sawn ding. Tua ciang nai thum tawi leng pen hong gik zaw lai ding. A tui kina pen kiam tuan lo. Ahi hang sawtvei tawi tek leng gik tektek. Ahi na. Na nga bang tawi le cin na khut kham semsem ding, gik tektek ding. Van i pua dan mai ziau maw, van pua ciang a tung bang vit sa pua zo mahmah hi maw. Hiang tailang khong pai kin gik semsem maw, a van gik semsem lo, ei taw semsem hi maw. Tua dan mah hi, a de, lungkhamna, lunghimawhna ci zong pen i suahkhiat pahpah kei le pen gik hi. Tua ahih manin ah Jesu kiang sawt i ding a nihna maw. A thumna, tua thumna pen khatvei ciang a kideih pha lo zel hi. In hong en sim pak leng, Mate 11 neu 28 le 29 hi ngel in cin ah. 28 pan sim ni. Van gik pua a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna kong pia ding hi. 29-na, keima hakkol kisuan unla, kei kiangah kisin ta un. A hang in keima lungsim nem le lungsim kiniamkhiat mi ka hi hi. Na hinna un tawldamna ngah ding hi. Hakkol cih khawng za pian ciang lo thadah pian ahi maw. Ahi hang Jesu hakkol i puak kei leh mihing hakkol maw, Satan hakkol maw kipua kha veve. Mate, hakkol pen mihing in a pua lo cih bang lo hi. Hakkol cih ciangin ah Jeremiah i gen mah bangah mate, khat tungah tokai. Khat pen ei sangah, khat pen va bia, va tokai ci diam maw. Khat i khutna, khut nuai a om, khat i ukna nuai a om cih pen hakkol ci zong hi na, tua ciang ukna nuai a om hi ciangah amah hong sawm pen sep kul ta hi maw, nasepna. Tua thumanna, tokaina le nasepna hi na. Jesu in gen bang, Pasian in gen bang pen sem hi na, thumang, ama nasepna ah om le hang pen bangci dia i lungkhamna pen hong bei ding hi. Ama thumang ding ah, Jesu mah bangin ah nisim nuntakna Pasian tungah kinga ngiat mate, Pasian thumang, a Pa thumang ngiat ah amah na om. Tua ciang Pasian nasep le mate, mite a ding hoih, mite hoih na ding nasep pen aman nuam, lawp pen a na nei. In, ut bangci dia kisawm mana sem cihte pawh hi lo mate, tha ngah tak, lawp tak le lungsim vei tak a aman nasem in ah, tua bangah hi le hang pen lungnopna tawlnga pen kingah hi ci maw. Tua hi, hih teng i hih, hih teng bangin ah Pasian thu tawh kipat ta le pen i phunphunnate zong pen hong tawm semsem ding a mate, haksatnate zong pen i nilkhia ding a, tua ciang i ngaihsut zawh loh haksatna lianpite zong pen Pasian in ah hong maisak zo ding, bangci dia, amah in ah a phi hong pia zo ding hi mate, hong hehpih ding hi, hong ompih ding hi ci-in ah teng tawh kihanthawn nuam hang.